Dano ma romo adek ka abic ka adi aye gubedo iye weng inongo ni gin joni gitye kor gin aparacel ma kiwiro ki ma pe kiwiro weng mukene dong gitye ka cimo mere dano mogo kikelo ladito mo dong ni in ibin ket cingi ni in aye rwot. Ci jo-ni cani ceng ca guneno, wabedo kunnu, bicop Onono obedo tye, Archbishop Odama obedo tye, nen calo bicop Luwum obedo tye, man me gine Orthodox obedo tye ki born again gubedo tye. Wucipengi, wucipengi ngagi obino kunnu, gubino nining? Ci inongo nongo kitye ka bwolo dano kom kare ee wan rwodi pyerabic wiye abiro kome dong aneno kicoyo dong en ni me nyweno lok me yubbe me deyo pa Acholi ni kicoyo dong i pyerabic wiye aboro pyerabic wiye aboro ma nyutti kitye ka nyayo rwot tye ka nyayo mere ni weko kiwaco ni rwot kitye ka weko dong odok calo lok me wibye ni namba wa pol namba wa tidi. Ci man mere kitye ka timo mere ki miti i kacokkewa nicakke ma lok ocakke wamoko i kancil ni jo ma guwiro-ni gudwog cen rwodi mukene wai pe giromo dwogo cen kit eno gudwog ki lutuggi gukel dyang me fain pien gin gumwomme i jami ata. Ento lok rungula tye iwinyo kiloko lok olung tuke ka iwinyo iwinyo ni gin kara gityeko gidwong adada eni kadi gin gibed dwong kadi gin gibed ni myero inge ni ker kwaro acoli kicoyo ki cik lawi rwodi me acoli komedo kimoko ki cik kit macalo me Uganda en ka mukene nongo kingeyo kicoyi kingeyo kicoyi kingeyo kicoyi. Tye kumeno, ci lok egi ni lok mere me miti pa jo mogo dong miti ni miti ango calo Rwot pa tiko waketo en ni obed won kom me governing council ma an aye abitamo bino kilwonge governing council ki lumembane abic. me konyo neno tic i opic kany pien onongo rwodi koko i lutic i opic pe worogi pe giniang ngo ma tye ka timme aye wun macalo rwodi wubed tye onongo en rwot pa tika ka onongo lok tye i koma nongo en aye nongo lakwong bino bota ni lok tye wan omyero kong wawiny lok-ki ki boti ma pe bicito ka mwomme ka coyo waraga ni ecato ngom pa Acholi pe bene otimo gin mo ma kit meno tika dong rwom ma kit eno dok imito pud kit gin ango? Nongo ka ocam cana gini ne nen dok ecam cana cente mo pe ma wan watye ka nongo kany pe watye jo me ministry me gender en gitye ma bene cente ni cito bene i district ka gin gimito komedi gitye i tic kitgum ko ki lamoya ko ki omoro wa an bene pe aketo cinga i cente mo. i bank ci dong cente camcana ci lok ma gitye ka lokone ni weng mere mere me rweyo lwaki wek lwak okwer mere nongo an nongo ni an kita rac an lawakke an pe amaro dano an lacamcana an pe angeyo tic oo kany kit yo me tic gine cictim pe me ker kwaro bedo pe nining lwak mwaka ni eni. Buk adi ma wan ocoyogi me nyuto kit ma wan otiyo kwede, buk me coyo lutic, buk me kit me tic ki lim, cik ma mako lutic ki nga ki nga weng tye. Lok man ni oo cik pe cik pe wan ocwalo cikwa pe wacoyo lapiny kicito kingware ka ocoyo cik ni kicoyo cik ki nying ker kwaro cula wacito wakok kingolo kinongo ada ka ma tye iye. weko kingolo cik gin i ca ma gungwaro gucito acoya nongo nga ominigi twero ni gico cik eno ci jamine kitye ka timone o tek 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 kit ma ineno kome wan wacako neno me deyo pa Acholi tye o kicito i gure me pong dwon gure me pong dwon-ni an bene pe atye ki kit ngec mo iye pien lutelane ngat mo mubino bota ni aa wan watye ka timo gin ma kuman kuman peke aling bene mot aa nongo kinongo ni an pe apore. Wek gin gumedde. Ka ber pi Acholi, kimedde kwede anyim. Ento pingo mwa ma watimo-ni racce tye ka kwe pi Acholi? Ka wan oye ni megi-ni kimedde kwede, pingo gin gimiti gigengwa ma wan watye ka timo-ni? Ci gitye ka mito me ywakowa tek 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 kumeno. Kombeddi wan watye ki yub, kitye ka keto yub i ngete cok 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 pingo? Ci omyero gunge ni mwa-ni yam bene kituro ci kidwoko pien kinongo ni pire tek ento megi-ni ka otur bitur matwala pien kicoyone acoya. Mere ni watamo ni kombeddi en aye dong wabikonyo ki dano ci wan pe wamito lok man ma kelo anyobanyoba i kin dano-ni weko wan jo mukene waling woko wan wamito ni Acholi obed acel an amito ni Acholi obed acel ka kinongo ni peko pa Acholi en aye can kirib wic can-ni kitimo ngo ka kinongo ni peko pa Acholi en aye kwan kwan-ni kirib wic kitim ngo. Pe jo mukene dok gucakke gin aye gitwero timone maber kingo jo mukene-ni. Jo mukene ma kingoyogi ni acholi ko ka gin ber pi acholi ka gitye ka timone pi acholi. Ci lok ma botwa kany-nyi lok rungula aye opong. Gwok me tyeko lok eno-ni ladit Rwot, peko pa Acholi. Pekowa eni ngat man mitte en aye ebed twon madit ngat ma mito igur dano manok nok ka ngete manok nok ka ngete wek inen ni en aye etwero gin moni ma ko en ekel dano ni ki kerona ma an atye kwede ni akel dano wa nyo akel gin moni atyer bot dano wek eti kwede kacel peke. Ma pud dano oneno ni wan watye ki ker wan oa ki i te kaka walubi lawor maka pud awaco i padibe awaco ni ka inen gin i lukung awaco wun lukung myero wubed toko ki lokwu weng wutenne i kom Rwot ni wan lukung mitiwa en en mitiwu ni en oa ocito kwede i Acholi ee kor kaka mere en miti doko miti pa Acholi nongo kiribo weng kacel niking koma eni te kaka en dong giwaco ni mitiwa wan macalo Acholi tye kuman. Dong kitimo nining? Dong wek in ngati in dok keroni tye kakany in imaki eni iti in ngati in dok keroni tye in imaki eni iti in ngati keroni imaki eni iti ma pe kicayo dano. Ladit Rwot, lok me aryo.